hopola morao. Rauha o hopole morao. Ke nnete o ile wa lora lapeng e le lerako le rapa tshotleho. Batswadi ba itela ba rapela hore o fihlelle tsa hao ditoro. Kajeno thapelo tsa bona di arabile, o harra mafura marama a paka hora, phaka di ruhile o phahametse tora. Hetla hora le hora lapeng hae ba hlora, lenyora la ho bona le ya barinya, o ntse o le wa bona moraba a o rata, le ha o ntshofaditse pele o tletse borra, o iphethotse sebata o a rora, o raha fela o lebetse a o jere mahetla, hore ebe kajeno re o moru. Ruo la hao le o rwesa tshwabo, ha re roma mahlo lapeng heno re a sarelwa, re le ba feta ka tsela re sa qela boroko. O aparetswe ke bao o reng ke metswalle, o ba rekela sena le sane hoba la bona lerato le ya reketla le ya rekwa. Ruteha o hopole morao, ratong le tsitsitseng la mahala, ba kgomarele ba sa phela. Ruo la hao le keke la ba rekela bophelo, o tla bokolla o rase rumakalle ha o rwala etatsa morra, o di rotse kgale di tletse lerole, nakana tsa ho kgweswa ha di kgomarele hlooho. Rauha o hopole morao.